Despídete del bruxismo y recupera la tranquilidad con nuestro tratamiento con Botox. ¿El bruxismo arruina tus noches de sueño y te causa dolor durante el día? En Dentofacial Harmony tenemos la solución perfecta. Nuestro innovador tratamiento de bruxismo con Botox relaja los músculos de la mandíbula, aliviando el rechinar de dientes y el malestar asociado. Goza de beneficios como eficacia comprobada, ya que obtendrá resultados excepcionales en la reducción del rechinar de dientes y el dolor asociado al bruxismo. Es un tratamiento no invasivo, sin cirugía, rápido y sin dolor. Obtendrás resultados duraderos, con un alivio sostenido para noches tranquilas y días libres de molestias. Encuentra atención personalizada en nuestra clínica, con un equipo médico odontológico profesional comprometido con tu bienestar. Sonríe sin dolor y recupera tu tranquilidad con nuestro tratamiento de bruxismo con Botox. Llama a nuestras líneas o visítanos en nuestra página web para agendar una consulta. Te esperamos en Dentofacial Harmony, odontología especializada y armonización orofacial responsables.